بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла хуьйла, марша догӀийла, Дала ламазаш, марханаш Дала къобалдойла вайгара. Вай, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам беш ду, Дала вай бусалбанаш кхолларна. Вай Дала бусалбанаш кхоьллина хилча, Дала вайна жоьжахати Ӏазап лур дац. Дала шен къинхетамца вайх шортта хила болу шен къинхетам тӀе а боссина, Дала къинхетам бина, ялсамане дохуьйтур ду вай Дала мукъалахь. Бусалба нах, хӀора бусалба стаг, يحسن الظن بربه, шен АллахӀ Делаца йолу ойла, Дала шех къинхетам бийр бу-кх аьлла, и ойла сецна хила везаш ву бусалба стаг. И муха а лелаш велахь, делахь бусалба стаг ницкъ кхочучу барамехь Ӏеса хила мегар дац. Дала парз ламаз тӀедожош йолу хан 15 шо шен кхаьчча, парз ламаз деш, ницкъ кхочучу барамехь суннат ламаз деш, кхин йолу суннат Ӏамал еш, хӀара санна болу мархи бутт тӀебеача, шарӀо шена елла бехказло яцахь, цамгарца а, новкъа валарца а, шарӀо елла бехказло яцахь, марха а кхобуш, нагахь санна суннат Ӏамал а еш, терахь ламазаш а деш, хӀокху мархи баттахь диканашкахь савийла а гӀерташ, бахьанаш лелош велахь, Дала цунах къинхетам бийр бу. Ткъа бахьанаш ца лелош, Делан къинхетам шорта бу бахар, иза тилавалар ду, иза шайтӀанера ду. Делан къинхетам шорта бу, и вайна хууш ду. И Делан къинхетам шорта болу, оцу Делан къинхетам буха ваха, цу кӀел ваха бахьанаш лело деза-кх вай. АлхьамдулиллахӀ, вай тахана бахьанаш лелочарех ду, хӀунда аьлча вай Дела цхьаъ во, пайхамар бакъ во, Ӏалайхиссалату вассалам. Ламазе догӀу вай, марха а кхобу вай, хьаж а до вай, закат дӀа а ло вай, суннат Ӏамалш а йо вай, хӀинца санна маьждиге а даьхкина, охьа а ховшу вай. ТӀаккха Дала вайх къинхетам бийр бу. Делан Элчано цхьана дийнахь асхьабашна юкъахь Ӏаш волуш хьехам бечу хенахь, асхьабаша хаьттира, Делан Элчано аьлла, шух цхьа а да ша еш йолу Ӏамал кхочуш хилла, оцу Ӏамало и ялсамане вига хьакъ хилла ялсамане вохуьйтур ма вац аьлла. ХӀинца вай еш йолу Ӏамал ялсамане даха кхочуш яц, вай мел дукха йича а, вай ялсамане дига хьакъ долуш Ӏамал яц иза. ХӀунда аьлча ялсамане ниӀматаш дукха чӀогӀа даккхий, инзаре дуьйцуш ду, ткъа вай еш йолу Ӏамал оццул кӀоргера яц, вай мел дукха йича а. Делан Элчано шух цхьа а да ялсамане вугар волуш вац, ша ечу Ӏамало аьлча, пайхамар асхьабаша цуьнга хаьттина-кх: «ولا أنت يا رسول الله», хӀай Делан Элча, хьо а айхьа еш йолу Ӏамало вугар волуш вац аьлла. Делан Элчано ша а вац аьлла-кх, «ولا أنا», ша а ма вац, ша еш йолу Ӏамало вугар волуш ялсамане аьлла. Ша еш йолу Ӏамал а Дала оццул дешех, жовхӀарех, оццул даккхий ниӀматаш чохь кхоьллина йолу ялсаманеш вига хьакъ волуш Ӏамал ма яц, ша еш ерг недостаточно ю иза аьлла. И асхьабаша Делан Элчане хӀунда хаьттина аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, буьйсанна ца вуьжуш, Ӏуьйкъа ламазаш деш, Къуръан доьшуш, Далла Ӏибадат деш, ламазе дӀахӀоьттича, вай санна сиха хьала охьа а таьӀна ламаз ца деш, дегӀе сураташ доьшуш, шен ког когаш тхьосбаллалц Далла Ӏибадат деш, оццул шен дегӀан ницкъ беш, и Делан Элча хьавогӀуш волу дела, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаша цуьнга хаьттина, хьо а вугар вац айхьа ечу Ӏамало аьлла. Цо ша вугар вац, «إلا أن يتغمدني الله برحمة منه، بفضل منه ورحمة». Дала шен шорта болу шен комаьршаллица шен къинхетам тӀе ца боссабахь, ша ялсамане ваха хьакъ долуш Ӏамал ма яц ша еш ерг аьлла. И бохург хӀун ду аьлча, Делан Элчано ледарло яьлла цуьнгара бохург дац, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамане ниӀматаш инзаре, инзаре лакхара даржаш хилар ду. Вай цхьа цӀа дан а дина, 10 на 10 метр долу цхьа цӀа, вай хьеша а хьоьжуш лаьтташ долу латта, оцунах еттан кибачка а йина, и цӀа ца далуш, вай 100 шарахь болх бой, дала а лай, дӀа ма довла вай. А ялсаманеш Дала дешех, жовхӀарех кхелана цунах йина ю. Уггар кӀезга даржехь верг а ялсамани чохь вайн, вай хьекъалш приблизить дан, вай хьекъалшка ойла тӀекхачийта аьлла ду жайнахь иза, вуьшта кхин чаккхе йолуш аьлла а дац. Уггар лахара даржехь верг а хӀара санна долу 10 дуьне тӀекӀал а хӀоттийна, ахь дӀаделлачу 10 дуьне инзаре йоккха меттиг ю-кх иза, доккха дарж хир долуш. Уггар тӀаьхьа ялсамани чу ваханарг а хӀара санна долу 10 дуьне. Иза вай юха а боху, доза хадийна дац иза. Вай хьекъалш тӀекхиийта аьлла ду-кх, хӀара санна долу 10 дуьне ахь дӀаделча а, тӀаккха а дӀакхочур доцуш, уггар лахара дарж а ялсамани чохь оццара лахара хир ду аьлла. Ну, вай тахана хӀокху мархи баттахь, хӀокху деношкахь вай хӀун дан деза аьлча, вай Дела реза волуш йолу Ӏамал, иза са яккха